el título del video. Hoy vamos a hacer una historia y entonces, pues, como vamos a hacer una historia, espero que disfruten la historia y espero que disfruten de la mini película. Ay, estoy muy cansado, voy a dormir. Hola, voy a ir a ver a la casa del árbol, a ver, organizando mi cama. A ver, por acá. Mi almohada y vamos a salir. ¡Oh! Hola, Hola, ¿cómo estás? bien. ¿Qué animal eres? Un Cerberus, un lobo de 3 cabezas. Es muy chévere. Sí. ¿Sí? ¿Me adoptas? Sí, dale, te puedo adoptar. Sí. Sí. Súbete. Ok. Montaremos al Cerberus. Ay, oh, mi pierna. Montaremos al Cerberus. Al Cerberus, montaremos al Cerberus. Al Cerberus. Ve por él. ¿A Ataque. quién? ¿A ese pana? Sí, Ok. ese pana. Doble ataque. Doble ataque. ¡No! Uf, como Ahora él, ahora ese zombie. Ahora, doble ataque. Espera que no muérase. El doble ataque funciona súper bien. No, él nos va a matar, güey. No, hágale. Ya no tenemos, mire la vida lo que lo hagamos. Soy tu dueño, te obligo a ir. No, güey. ¡Cobarde! No, es que yo quiero hacer parkour. Dale. Parkour. Monín, vamos por el zombie, lo tenemos a nada. Ok. Ah, nada, sí, claro. Sí, vamos. Ya vino ayuda, vamos. Ok, dale. Vamos. Esto es guerra, perros. Sí. Ay, lo matamos a uno de un golpe. Matamos a un compañero de un golpe. Es pa' hoy, Niero, es pa' hoy. Que cuando me morí me convertí en un lobo. Yo también me morí y me convertí en un dragón. Sí, pero tengo que mostrarle a mi dueño. Hola. Siento algo. Tú me conoces. Tú eres un amigo. Yo te conocía. Oye, amigo. Dime. Creo que tengo el poder de transformarme en cualquier animal. Oh, eso está muy chévere. Es muy chévere ser un Cerberus, ¿cierto? Sí. Ojalá pudiera ser un animal. Sí, estaría mucho. Sí. Vamos, ven a la cabaña, hay que descansar para mañana. Mejor me convierto de nuevo en un Cerberus. Acuéstate en el suelo. Me voy a convertir otra vez en un Cerberus. ¡Ya! Listo, estoy acá. Ay, estoy listo para cazar, Estoy listo para cazar, amigo. Por cierto, ¿cómo te llamas? Desde que me adoptaste. ¿Tú? Miguel, el Cerberus. Ok. Vamos a por el mono, no por el gorila, por el mono. ¿Por cuál mono? Por el mono. ¿Ese? No, el chiquito. Ese es un gorila. Ah. ¿Pero dónde es el mono? La guarida de los dragones. Ok. Montaremos al Cerberus. Al Cerberus. Montaremos al Cerberus. Al Cerberus. Voy a ponerme en... Oye, me estás... Ya maté al dragón que te estaba persiguiendo. Ah, me está persiguiendo un dragoncito. Quédate quieto. A ver, te voy a matar. ¡Persíguelo! No, es broma, no. Vamos por el mono. Ok, por aquí hay... No podemos hacer Míralo, mucho... ya. No podemos hacer mucho ruido. Vamos. Bájate. Ok, ven por acá. Hay gente.
Hay que matar primero a la gente, después al mono, ¿ok? Vamos. Montaremos al dragón. Ay, ese lobo, ese osito chiquito. Ayúdame. Combinación un pacandastat. Un pascante. Pégale. Al fondo, que chile. ¡Retirada! Retirada. Montar. 5:52. Vamos a matarlos. Esta será nuestra última aventura. Que viviremos juntos. No. Y pero regresé como una lagartija. ¡Súbete! No te veo. ¡Súbete! Hola. ¡Súbete! Vamos por el mono. No puedo subirme. Hay que ir así. Se lo llevan al mono. No puede ser. Moni, ven para acá, Moni. Hay que matarlo. Espera. Me morí. Continuará.